Hai bai rok norok nai tong Kokborok Kothoma YouTube channel. Hai hwnkhe tini belai no nangmani belai no khwnatok. Omo wngkha, o kothoma wngkha sudu ani subscribe rokni bagwi simi se wngnai. Ang ani subscriber rokno koinani muchungo o video wngkha kebono phano alangka share ta khaidi. Soi soi nini je bwkhani borok, soi soi asa borok abo hai rokno simi o video no share khaidi. Tamoni bagwi hwnkhe o video sudu ani subscriber rokni bagwi simi se wngnai. Ang ani subscriber rokno o kokno sana naio je chwraini hoite siklani hoite je 40 45 bosor tongnai borok rokno ang omono koio je ani o je tabuk je kothoma sai tongmani omo belai kheno nangmani wngnai, tai nini jindagi belai kheno bodologwi rwnai, tai nini langma belai kheno samung bo khlainai, tai belai kheno labh bo wngnai. Phaidi hwnkhe kothomani bwkhak sak sak bachadi, buino kunu dino phano ta asadi. Tamni bagwi hwnkhe nono je bui khel khlaiya, nini kokno bui khwnaliya, nono bui aswk samung nangthaliya, nono aswk care khlaithaliya, ignore khaio, nini kokno bui aswk graijonai khwnaya, nono samung nangya khe tongkha hwnkhe, a jorao hwnkhe nwng sob somoino kwmaui thangradi. Kwmaui thani hinwi samani kok wngkha obono je nwng ekdom je nono khel khlaithaya, nono ignore khlai tongnai, abo hai borokni. Aboni bagwino nwng kebono phano ta asadi, nini je boyos wngwi phaikha, nono aaj porjonto kebo theka betheka par phaini ja tong. Tongwi mano khajang takhuk tei bukhuk song. Masa mangnwi tongwi mano, duniya o bebak borok hamya wngya, tongwi mano. Tamo khe nwng je a masa mangnwi tongnaino hwnkhe nwngbo muitu narwgwi tongnani nangnai. Karon je nwng andra gundra o himwi phaiphuru nono je musun hor sogwi rwphainai, nwng bono poknani dorkar ya. Abo hai borok rok onek kom no mano. Tai haphino nwng je kaham khe uansukna nangnai je ano sabo theke betheke par khlai, sabo ano chuba, sabo chubaya. Tamo khe nwng sak sakno uansuknai naidi, nwng aswk je boyos wng phaikha, nini je theke betheka, je nwng onek sitra kundulogo kwlai tongphuru rogo, nwng kabui tongphuru, nwng masa wng tongphuru, nwng obab wng tongphuru, nwng ma chumya ma kanya wng tongphuru rogo, nono je yak thamuk painai, hai khe nono theka par khlai rwpai, nono swngpai, nono maya nangnai, koijono tongo, abono comment khlai sadi, tini ganani nwng chalwi thangnani chesta khaidi. Jekunu wngthung, WhatsApp wngthung, phone number wngthung, jekunu message, Instagram wngthung, jekunu twi nwng bo bai twrwk twrwk khe chalwi tongdi. Tai chalwi tongte tongte hwnkhe no bo boptwi khe ma uansuk, bo aphuru sai manano je nwng bai je nono samung nangya wngnai borok, je nono podre pod khe bo tamo uansukti, bono ang bahai kheno thwngwi man bla, bono podre pod aswk dam rwna nangya, bini kokno khwnaphano khwnaya swk khe tongdi, bono aswk samung nangya khe tongdi, abo khe je chal thwngnai rok, borok nono je hachalo thangjakma nugwi nai, ekdino borokni bwkhao o bai khe dukhu nangjagano, aphuru borok sai manano je nwng borok bai tongyaui, nwng borok bai chalwi thangwi nai, kunu dekha suna kwrwi khe tongwi je nwng sak sak je saichung kwmama hai khe phainai, sudu nini samungno simi nwng focus khaiwi, sudu je kunu dinwi rest kwrwi nini samungno simi nwng bwkha kaisomwi khlai tongphaidi. Je nono samung nangya borok, je nono ignore khlainai rok, je nono podre pod khe kwlai saka uansuknai rok, aphuru simi khe nono bo twrwk twrwk khe maya nangnani ma chengano, tai muitu khlainani ma chengano, tai nwng bai malainani muchungano, tai aphuru simi khe borokni bwkha jala nangano, tai aphuru no sai manano je ang obo hai borokno bahai khe ang aphuru careless khlaijakha, bo kubui no ang bai chalwi thangkha, bo tangwi chalwi thangma kwlaikha, aphuru bo sak sak bini bwkhano uansugwi bujogwi maya, tai bono bahai phirogwi twiwi manai, agini hai khe chwng bo bai bahai khe tonglai phinai, bo abono babi charwi maya ma wngnai. Sobse nangmani kok hwnkhe obo orono je hamjagwi tonglainai ba jara love khlai tongnai borokni bagwi bo o kogono thanai. Jephuru nono bwrwi wngthung, chwla wngthung, bo nono thwngnani nai tongkha, bini isa mote khainani nai tongkha, aphuru hwnkhe nini kokno aswk bo khwna taliya, nono podre pod khe hai khe dukarnani nai tongkha, hai khe ba nono bo jesa khe thwngnani nai tongkha, a jorao hwnkhe nwng bono kunu phano dukhu ta rwdi, kunu phano bini bagwi kok hamya ta sadi, bo bai nwng kebo ta walaidi. Ekmatro kaisa samung nai nini a jorao nwng bo bai kok kaham kaham saui phaidi. Ang aswk abo hai khe tong manglakha, ang aswk nwng bai hai khe wng manglakha, ani samung busy. Tai nwng kaham no tongdi, tai ang ani langma ang himsinai, nini lama nwng himsinai hinwi nai nwng usulwi phainani naidi. Tai aphuru ni simi hwnkhe no bini bwkhao je dunoknani, bini bwkha sanani twrwk twrwk khe chengmani jora wngsinai. Jephuru nwng bo bai hamjalai tonglaio ba khala khula khe tonglaio, nuklai khe tonglai malaiya, bo baino dol wnglai tonglaio, je jeno thangnani phainani hwnkhe bo baino wnglai tonglaima jorao, bo aphuru nono kwlai saka uansuknani chengano. Bo kwrwi phano ang ba kusung ya bwla, bo kwrwi phano ang bo samungno khlai man bwla. Tai bono ang kunu uana nangya, bo tongkha ba tongthwng, thangkha ba thangthwng, abo hai khe bo nono kwlai khe uansugwi tongmani jorao hwnkhe no nwng jodi obo hai khe twrwk saka nwng usulwi nai, kwmai nai, nini samungo nwng Wathakyawi rest khaiwi nini samungo simi suru focus khlai thangkha hwnkhe, bo aphuru khe bini bwkha twrwk twrwk khe hor nangnani nangsinai, tei bini bwkha twrwk twrwk gurung khurui chajaknani nangsinai, tei abo bini tongmung baino bo chajaknani bo nangnai. Abo bahai khe chajakha hwnkhe, jephuru puila puila hwnkhe nono thangthwng tongthwng hur har hwnwi tongano. Tai aboni pore hwnkhe bo twrwk twrwk khe sai manano je nwng kwrwi bini life o bo tamo gotinani nang. Tamo gotina nang hwnkhe obo haino wngnai je nono twrwk twrwk khe muitu manani nangnai. Tai nono bo je tini bo tongkhe wngkhamu bwkha bisingo bo uansuknani nangnai. Jora jorao bo nono muitu manai. Tai jora jorao bo uansuknani nangnai. Bono ang bahai khe aswk kwlaisa khe uansukjakha, tai bono ang bahai khe aswk obo hai khe khel khlai khe tongjakha, bahai khe sak nai khe bono ang kok sajakha, bahai khe bono dam rwjakliya, tai tabuk bo tong hwnkhe teisa phan khlai tongkhamu, tabuk bo tong hwnkhe teisa time pass wngkhamu, teisa kok salai tongkhamu, budi khadi khailai tongkhamu, abo hai khe bo ma uansukgranai. Nwng haino se bo bai kwmaui nai je kaklai phailaikha hwnkhe nwng a jorao kok khunu phirogwi ulta phirogwi bono ta nahadi. Tamni bai hwnkhe bo sasti manani nangnai. Tamni bai hwnkhe bini tongmung baino bo sasti manai. Tamni bai hwnkhe bo nono puila phuru je nono bo uansuk tiyai khini kwlaisa khe bo kwrwi phano bono nornai ang se kotor wngsini bini jagao. Abo hai rok uansuk hwnkhe bas bono yakarwi rwdi. Nwng thangwi mankha thani, nwng ano phunugwi ton mankha phunukdi. Bas, nwng wngwi mankha wngdi, bono yakarwi nai. Nwng bo bai kisa phano ta nukjakdi, tei kisa phano ta malaidi, tei bono khus khor bo ta khlaidi, nwng kwmaui nai, nijini samungno simi nwng kaham khlai tongdi. Bini bwkha twrwk twrwk khe boptwi khe warjak, bini bwkha baino bo warjagwi, bini je tongthokya chathokya, jala pura nangnani nangnai. Abo samni bagwi, nini bagwi. Tai nwng kisa phano ulta phirogwi ta nahadi, tai bono khana sana ta thani, bo manjaknani nangranai. Bo bini tongmung baino bo manjaknani nangranai. Tei abono bini saja, tei abono bini sasti. Bwkhao je sasti mamano abo hai kotor, tai kunu je ilaj kwrwi, takhuk tei bukhuk song, kunu bithi kwrwi. Tai nwng je chup khe je nwng kwmaui nai je bo bai malaya solai khe phaimani abo belai kheno ruk kotorma nwng bono phnangwi rwmani kwlainai. Tai o ruk wngkha bithi tithi chainai doctor taktor nai bonaji rogo chaphano hamya, tai sudu nwng simi se bini bithi wngnai. Bo tamo uansuk hwnkhe je nwng thang phano kusung ya, ang tei khoroksa bai tongwi mano hwnwi bo puila puila phuru khe uansuknani nango. Tai nwng jephuru bini je bwkhani bo bai je tongmani chamani nwng nongkhorwi phaikha hwnkhe bo aphuru khe bini bwkhao khali jaga wngnai. Tei o khali jagano bo onyo borokno tubui subung painani nainai. Tamo khe bini khali jagao onyo borokno tubui subung pai phano je nwng wngma hai tei masa borok je phainai bini jindagi o phai tong hwnmani nwng wngma hai wngwi maya. Tamni bagwi hwnkhe borok munsu nwng tongmani bai bo tongmani, bui tongmani, bo tongmani kunu dino phano solai manya. Tei a bagwino bo jesa phano borok kaham kaham, dol kaham kaham khathwng, jesa phano tongthok chathok wngwi tongthwng, jesa phano dol kwbang kwbang twi tongthwng, bini kunu dino tongthokmung phaiglak. Jodi nwng bo bai tongya, nwng kwmai siring khe saichung khe tongphaikha hwnkhe nini je bini bwkha je khep khe duno mano abo twrwk twrwk khe bono warnani chengnai. Bhayarok, ang tangwi saichung tongnani bagwi kok sa hwnkhe obono saichung tongmanani alangka borok jema thang borok tongwi maya. Tai je saichung borok tongwi manai bini bwkha belai kheno kwrak bo wngnai, tai bini deherok, tai bini poribar rogo bini tongmung chamung bo ekdum bui bai solya wngnai, tai saichung tongnai rok wngkha belai kheno phan bo juda wngnai, power bo juda wngnai, bo tai kok sana phuru bo haino babi subi kok sanai. Tei aboni bagwino nang nungya dol rok bai je tonglainani, nang nungya kok salainani, berelainani, khelainani, abono badwi nai je saichung tongmanai, bono kwplai bo wngnai. Nani di khajang takhuk tei bukhuk song, saichung sabo tong, saichung hwnkhe toling bo tongnai, mwsa bo tongnai, tai bolongni raja singho bo haino saichungno tongnai, tai sinama rogo bo nainai di, bui hajar hajar borok rok je gunda wngthwng, je je nangthwng, hajar hajar borok hamya, ekmatro film o kaisa nayok simi se bo saichung tongnani nango, tai bono borok kaham bo wngnani nango, tai jara hero rok, tai jara kwrwng rok, jara sinai nungnai rok, borok sob somoino saichungno tongo. Tai nai nai khe hwnkhe chwng Albert Einstein chongrokno, Elon Musk, tai obo hai je boigyani kotor kotor borok rok, borok sob somoino saichung tongnani no muchungjago. Borok dol rogo, tai berai kherai rogo, nang nungya kok sana rogo borok bisi tongya. Norok borokni background bo check khlai nai mano. Twrwk twrwk khe je bini bwkhao warjagwi tongmano, jontrona wngano, aphuru khe bo nono kunu khoj khobor maliya je kwmai tongkha, aphuru khe bo nono twrwk twrwk khe khoj khlainani chengsinai. Tai buino rok swngna rok chengsinai, bo tabuk tang kha tong, tam khlai, biyang thang tam khlai, abo hai khe bo twrwk twrwk khe swngnani nangsinai. Tai O bai khe swng phano bo kaham khe answer maya wngnai. Bo tabo hai se khlai tongo, hai se khlai tongo hwnwi buini khuk twi khna phano bo kaham khe babi chari maya wngnai. Tamni bagwi hinkhe nwng kwmajakni bagwi. Tai kaham khe bo answer kaham khe mansukya, biyang tong, tam sakha, tam khlaikha, abo bo sai mansukya. Aboni bagwi bo teibo je buino swngnani muchungnai, tai teibo bo clear khaina muchungnai, je answer manani mana muchungnai, nwng bai khe tong, nwng bai khe cha, abo bo sai manani bini bwkha teibo ayuk muyuk wngnai. Tai ayuk muyuk wngmani bagwino bo twrwk twrwk khe je nini o je jadu chalokmani, nini o je saichung tongphaimani, nono je bo saknangya, je nono ignore khaimani, nwng kwrwi phano wngya, nono aswk chikon saka uansukmani, aboni je phol bini bwkhao twrwk twrwk khe bemar romwi nai, bo warjaknani chengnai. Tamni bagwi hwnkhe nwng bai solnai kebo kwrwi, tai khoroksa khoroksa kunu dino solwi bo maya, tai nini jagao ang bo wng maya, ani jaga nwng bo wng maya, tai nini jagao jeswk dol kaham phaithung bini, tai jeswk maya gwnang thung, jeswk rang gwnang thung, ri gwnang thung, nini jagao kebo bui jaga naphai maya, tai naphai bo nwng hai kunu dino wngwi maya. Aphuruni simi hwnkhe no twrwk twrwk khe khela suru wnglainani nangsinai. Tai bo tamo uansuk sinai hwnkhe bo tamo khlai tong, bo kubui da bui bai sabai tong tong, bo kubui da tamo samung khlai, bo kubui da ansai lai da thangkha, bo tabuk sabai tongwi tong, bo tabuk tamo khlai tong, abo hai khe bo uansukma uansukmangno bo kobor wngnani nangnai. Saboni bagwi? Nini bagwi. Tamni bagwi hwnkhe nwng khoroksa bo bai ekdum kwmajak hai khe tongmani bagwi. Tai oro bo kobor wngnai hwnkhe, tamo khe kobor wngnai hwnkhe norok oro swngtiri mano. Kobor khe obo hai kheno ma wngo je borok munsurok je saimana muchung tongmani abo kaham khe saimaya hwnkhe borok munsurok teibo saimanani muchungo. Tai teibo saimana muchung rwrwk bo saimaya wng rwrwk, karon nwng kwmajak. Tai nono teibo nini kahini bo sabai tong sabai se abo teibo bo saimanani muchung rwrwgo. Tai nono kebo phano clear khe saimani kwrwi je nwng tamo khlai tamo khlaiya. Tai belai no gwnang da wng thangkha, oni dolok bai, oni dolok bai de kwthai tongkha. Tai ani sai phano kaham dol bai de bo manwi nai khusi wngwi tongkha. Abo bo saimanani bagwi bini bwkhao teibo ayuk muyuk wngwi phaio. Tai bini bwkha ayuk muyuk wngmani, tai je saimana muchungmani, abono bono bemar phwnangnani nango. Tai twrwk twrwk khe bo haikheno kobor wngnani nango nini bagwi. Tai bo manjakna nangnai. Karon nwng a jora hai phano nwng ta usuluk kwrwdi, bono aswk bai maap ta rwdi. Karon bini tomung baino bo saja bo mano bo hwnwi sajago. Tai bo obo hai khe je bini bemar nangrwk nangrwk nangkha hwnkhe bo obo hai khe twrwk twrwk kaisa bahana khlaina nangnai je nwng bai malainani bagwi. Tai nini lama rogo bo tongsongnai, tai waisa wuisu khe nini nok gana twi rok bo lai phunuknai, ang yang twi samung nango, ba kaisa kaisa bahana khlainai, bo nini gana twi lai kok sana rok nainai. Bo aphuru acting khlainai hai phano je nono samung nangya se kheno, nono samung nangya ang ayang samung nangwi phaima si, abo hai acting rok khlainai. Hai phano nwng bono aphuru phano nwng kok ta sadi, tai khel ta khlaidi. Jibono phano nwng bono kok ta swngdi, kok ta sadi, tei biyang thani abo hai rok kok ta sadi. Tangwi hwnkhe nini jadu montro, nini khela je suru tai a bemar nangwi tongmani jora. Tai bo wngkha obo hai kheno je bemar manjana nangnai je bini uansukmani belai kheno sitra. Tai a uansukmani sitrani phol bo kaham kheno mana nangnai tei sika bo mana nangnai. Aboni bagwi nwng teibo kwbangma se nwng bo bai dekha suna kwrwi khe se ma tongnai. Teibo nwng bono bwkha jala jontrona rwnani hwnkhe nwng teibo huijakma hai khe bo bai teibo kwmawi teibo dekha suna kwrwi khlainai, nwng bono tongnani nangnai. Karon bwkha ma raknai. Karon bono bo wngkha nono je sentiment hai khe bwkha bai khe nono thwngmani, nwng bo haino bono bwkha bai no thwngwi nwng bono sasti rwui nai, muphunwi akui nai, tai nono sini rwnani nangnai je nukha ang kwrwi. Aphuru kheno bo uansuknani nangsinai, ang bo bai da walaijak kha, ang bono kunu kok sitra da sajak kha, bo tangwi ang bai tini o bai khe chalai thangma kwlai kha, agi ang bai mangsa tongmani, bo tabuk tangwi tongliya. Bo dre potno porosno wngnani nangnai, tamo khe chwng omo kheno sikha ma rwnai takhuk tei bukhuk song. Bahai khe hindi borok munsurok achai phaikha khe nijini je bulno kebo phano sikar khlaiya. Banogwi akui phano charwi talangna nainai, tobo ani bul wngkha hwnwi gosinai borok rok onek no kom, tai gosiri bo maya, tai bono gosinani hinkhe obo haino kaisa langma je bono kwmai tongdi, dekha suna ta khaidi, tai bini sak sak je bwkha ayuk muyuk wngmani baino bono je swrwngwi nai, bono dukhu nangwi nai, bono je sak sak uansugwi nai, bono je sikha manani je ang tamo wngkha, ani bagwi da wngkha, abo bono sikha manwi bo mun sogwi phainai je tengwi phaisa porjonto no ang bo bai bahai tongna nangnai, ani bul wngkha, bo salsala okra hai khe ba bo ani hamjakmung, bono ano budi khadi, aphuru se bo nini dam, je nini kok samung, je nini budi khadi, je nwng bono bwswk khe hamjak, bo bai tongphuru nwng bwswk khe tongthok khe tong, aphuru se bo twrwk twrwk khe uansugwi nai bainani rwngnai. Tai nono kwrwi twtwi buini je lamao bwswk khali khali wng, bwswk khe tongthokya wng, tai onyo borok bai tongwi tongphano se nono muitu manwi nai tongnani nangnai. Tai ano subscriber rokno ang omono kok kwcharo naio je sak sak bachadi, buino ta asadi. Kaham khe uansugwi nai naidi, nwng chwrai phuruni simi je torwi phaikha, nini jagao je nwng kabwi tongphuru nini mwktwi hubainai sabo tong? Nwng masa yang tongphuru nono maija chakha, tamo nwngkha, nono swngpainai de tong? Nwng hamya chaya wngwi tongphuru nono bahai khe tong, nwng tamo wngkha, tamo bemar mankha, abo nono swngpainai de tong? Aboni bagwino nwng kebono phano ta asadi, nini je boyos wngwi phaikha, nono aaj porjonto kebo theka betheka par phainai de tong? Tongwi mano khajang takhuk tei bukhuk song. Masa mangnwi tongwi mano, duniya o bebak borok hamya wngya, tongwi mano. Tamo khe nwng je masa mangnwi tongnai hwnkhe nwngbo muitu narwgwi tongnani nangnai. Karon je nwng andra gundra o himwi phaiphuru nono je musun hor sogwi rwphainai, nwng bono poknani dorkar ya. Abo hai borok rok onek kom no mano. Tai haphino nwng je kaham khe uansukna nangnai je ano sabo theke betheke par khlai, sabo ano chuba, sabo chubaya. Tamo khe nwng sak sakno uansuknai naidi, nwng aswk je boyos wng phaikha, nini je theke betheka, je nwng onek sitra kundulogo kwlai tongphuru rogo, nwng kabwi tongphuru, nwng masa wng tongphuru, nwng obab wng tongphuru, nwng machumya ma kanya wng tongphuru rogo, nono je yak thamuk painai, hai khe nono theka par khlai rwpainai, nono swngpainai, nono maya nangnai. Tinini bagwi aswkno sitwng kha khaio norok ano je advice hai khe ba ano subscriber rokno ang obo hai je motivation je rwmani norok belai no nangjaganw hinwi nai. Tinini bagwi aswkno sitwng, jotono hambai tei khulumbai kha.